Selleks, et olla küberturvalisuses teadlikum, pead oskama arvestada, mida jagad ja kes sinu postitusi või andmeid näevad. Esmalt võiksid üle vaadata, mida sa üldse kõigile välja näitad. Kas näiteks telefoninumber või muud kontaktandmed on tervele maailmale näha. Mina näiteks ei soovi, et ükskõik, kes minu profiili võib vaadata ning seejärel tünga või petukõnesid tegema hakkab. Samuti, kes näevad sinu pilte? Mina olen piltidega muidugi julge olnud, aga seda ma iga ühele ei soovita. Selleks, et näiteks Facebookis kontrollida oma turvaseaded üle, mine seaded ja privaatsus. Seaded, privaatsus ja vaata siit ükshaaval asjad üle. Sarnasel viisil leiad privaatsussätted ka teistes keskkondades. Facebookis on aga ka privaatsussätete täpsustamine, kus saad asjad üle vaadata lihtsalt ja korraga. Kui need asjad üle vaatad ja vastavalt enda soovidele seadistad, oledki teadlikum.